Usi ekaunti ya Nyamira nigo ya mateyamo kurwa ase kenyoro gya Kirenda kyotoka ase ward ya township bunge West Mugirango ase ekaunti ya Nyamira yaesokire na kuruko boria gochia sabarai na bonsi bari no kugonya kuyagwa esokya na kubakonya bune nchiremo yogocha gokonya omwana obo bwe miaka 13 oyomenete no borema kwenekya buna nkoegenda riare asa masomaye buri kitopoli kapokara na sanga ne amateyiga ya Lydia Bosibori amo na Crisantos Mogere abo bakwandira kugana kororo kwa mwana uyobo anyara kobaga kubwato koboko na konyoro bokonyi bukwegenderia asa masomaye nime yekinyore kega gya Kirenda aigani gotokomerena amo nomongina Lydia Bosibori oyolengina Graphins Mogere oyegeta senike kya molekera matukama ke aitire mwana uyo naro mulema lakini na monyorete iga na monyoreta ka chenche kara kabayela kabobulwe bokuru kuchontis kera na mwirite nyagitari baka mbeke what 2 weeks kolenganamo na Lydia Bosibori igakwerera buna akiniri umwana iga segeka ke myaka 14 yaitire oyo kolenganamo nero utayibule twina bole mu buiga onyena boni gabarai ao bagendreko bagotarere nkeye gabunenchire ya moyokorwa obokonyi asumurai bwango mono taraga nomo MC korwase wadi ya township omoske duke oyage masira oyo mubwatokera wheelchair eyo eyamatega yagokera nabono niyo eyamatega yagandreko bagegwa esokya nakoboli ogosiro korwase abaraibe chingencho chonsi elio omwana yiganya ariko bagakonyore skuru ya bene eyo banyorire asinsa muchiri cha St Matthews Nyabondo elianyara ko bagagwe konya samatuko alibosyo korweri bona twendereira amasoesi bakoikire myaka 13 oyo no yo 14 awati bona skuru omwana oyo atagite na nyorire skuru ekuru St Matthews Nyabondo na sabiro bokonyi kurwase muri abarai bonsi pimongo nyiro omwana oyo ne no mungaini na amanyete kokwana na ndamanyete kokwana makege songo nasa boboraya abaraya onspiasi muri mongo nyiro omwana oyo igo basabiro bokonyi kurwasa baraibo echingencho chonsi elio omwana oyo iga anyare koba agakonyora amasomo kiagera na amanyete gosoma na amanyete kokwana aise konyoro bokonyi na baraje kwekonya guchimutwe akina saba monkonye omwana ono mongaini aende skuru eja kwekonya akia baraya sumukwiguna ncho bokonyi ntagete omwana oyo aende skuru asome no mwana gito mongaini asabire Jerusa mumanyi asoiwete dio kimasira naye nande kwa mbeke iroko boko kwa ase ukokorwa nkonyete wheelchair nande kwa nkonyiro okonyi bonde na asabire obokonye na umenire pu Jerusa mumanyi tibu mogaka asoiwete asora asibonega Rogers Muturi nore maega yane inde guardian ya omaega na nyaribo asore bonaiga igu akyonkonyo bokonyo bomwana ono mongaini akina basabiri asimura asimwesipi mwigo bokonyo monkonya asugwanja kwini eiginko reporteri getaseneke kya wanjete kya Gatembe koroiga ime ye county Nyamira inchego nkoro kwa Polycarp okara